Igreja Katólika Timor-Leste husu ba sarani sira atu reza ba maluk musulmanu sira atu selebra sira-nia loron boot Idul Fitri ho pás. Arsebispu Arkidioseze Metropolitana Dili, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, husu ba sarani katólika sira hotu iha tempu Kuarezma ne'e atu reza mós maluk fiar-na'in sira musulmanu atu sira bele sira festeja sira-nia loron boot Idul Fitri ho dame iha mundu tomak. Maluk doben sira, iha kuartu domingu Kuarezma nian ne'e, hakarak atu konvida ita-boot sira, mai ita reza ba ita-nia maun-alin musulmanu sira ne'ebé selebra sira-nia loron boot, reza atu sira-nia iha festa Idul Fitri, ita-nia maun-alin musulmanu sira-nian, atu ita hamutuk bele promove liután dame, unidade iha mundu. Loron Idul Fitri mak loron santu islámika nian ne'ebé ema musulmanu sira iha mundu tomak selebra vitória hafoin hala'o jejún Ramadán. Durante fulan ida musulmanu sira hala'o jejún, adorasaun obrigatóriu no sunat sira seluk, inklui esforsu atu kontrola an husi hahalok aat durante fulan Ramadán. Aleinde ne'e, líder igreja lokál ne'e mós husu ba sarani sira atu reza ba vítima terremotu ne'ebé akontese iha nasaun viziña Myanmar no Tailándia, ne'ebé rezulta vítima mortál, kanek no mós estraga infraestrutura sira. Hanoin mós iha ita-nia misa reza ba vítima terremotu iha Tailándia no Myanmar. Liuliu iha Myanmar, ema rihun resin ne'ebé mate no sai vítima ba terremotu ne'ebé akontese loron ruma liubá. Ita reza ba sira ne'ebé mate, reza ba família, i liuliu ba hirak ne'ebé iha susar laran. Enkuantu impaktu husi rai nakdoko ho magnitude 7,7 ne'ebé ho episentru iha Sagaing, besik Mandalay, Myanmar, iha loron hirak liubá, halo mós nakdoko iha Bangkok, Tailándia. Tuir relatóriu iha Myanmar, vítima mortál atinje 1644, no kanek 3400, nune'e mós infraestrutura sira kuaze 2000 liu mak hetan estraga. Ho ida-ne'e, ONU ho mós nasaun aziátiku oioin manifesta solidariedade no oferese asisténsia umanitária ba nasaun rua ne'ebé afetadu husi terremotu ne'e. Ekipa kobertura, GMN.